NT10. Oh là là. Toi, tu vas venir me faire chier tout le temps, toi, sérieux. Bon, voilà. On monte sur une NT10. Ah, c'est un monstre. Ah, laisse tomber. Elle rigole même pas avec toi. Et on sent bien l'amortisseur de direction qui fait son taf. Hein. 160 chevaux. 160 chevaux. Il faut lui pousser le cul. Le châssis il est vraiment pas mal, la moto elle bouge pas, franchement c'est pas mal. Et tout. Non mais ils sont incroyables hein. Ils sont incroyables hein. Je vais les attendre hein. Putain, ils sont passés devant. Oh, ouais. Moteur crossplay, traction contrôle 2, mode 1, les modes ils sont là, il a un pot à cras dessus, juste le pot, voilà la ligne. La patate est là, mais la moto est très douce, elle part d'un coup mais c'est très doux, il n'y a pas de surprise, c'est vraiment, ouais, c'est peut-être parce que je suis en TCS2 aussi. Et c'est une moto de fou, elle est super. Mais je pense que j'achèterai pas ça. Moi je trouve qu'à haut régime il manque un peu de patate. Légèrement. Il manque le coup de pied au cul, tu vois. Après je trouve aussi qu'on est plus sur l'avant que la 09. Chacun son délire. Hein. Moi j'aime bien, ça me plaît. Plus que sur l'avant mieux c'est. Regardez l'autre con, il a pris mon casque. Yes. Ah, c'est une super machine. Ah ouais. Je pense que c'est une Mora mais sans carénage. Impressionnant. Et là, je passe dans le voie. Il y a un amortisseur direction là-bas. Caché, je sais plus où il est. Ah, il est là. Et ça empêche que la moto elle guidonne dans tous les sens. Le guidon est beaucoup plus dur aussi. Quand tu es arrêté, c'est la galère de faire tourner. Sinon elle est hyper maniable, c'est un vélo. Elle tourne toute seule. Une fois sur l'angle, elle bouge plus. Tu ressors, après elle se lève. C'est du grand n'importe quoi. Il y en a un, ça fait du bon taf. pas le droit normalement. Mais bon, il m'a donné ça, du coup ça va.
Ah ouais, c'est un vélo. Ah ouais. Wouhou. On est pas de Gymkhana avec ça. Ah, la reprise, c'est pas ça, hein.
va vite. Ah. Mon Dieu. Vite que je descende de ce truc. Ah. Putain. Ah. MT10. Oh là là. C'est interdit d'avoir ça sur route là, c'est n'importe quoi putain. Oh. Oh mon Dieu. Ouais, c'est sportif. Quattro. Putain, tu vas venir nous faire chier tout le temps toi, sérieux. Il a mis une petite salle confort. Après il y a tous les gadgets de Yamaha. De partout il y en a. Il y en a là, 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 il y en a partout. Partout, partout. Mec, on t'a jamais dit que tu parlais trop? Non. Non? Non, non, mais attends. Ça se présente quand même, oh. Oh, laisse tomber, un truc de malade. Oh, je me suis régalé. Ah ouais. Il a rajouté 50 000... Il y a ça, il y a toutes les options possibles et imaginables, il les a. Ouais, que ça part de ça, de ça, de ça. Il y a quoi encore? Il y a ça, il y a un petit bouchon là. Il y en a un autre là. La sortie juste à Cra. Ça, ça, ça. Ça là. Ça. Support plaque court. Ça. Un petit lèche chaîne. Ça aussi là, ce truc, je sais pas ce que c'est, mais il l'a. Il m'a dit. Puis voilà, je crois que c'est tout, il y en a partout de toute façon des options. Ouais, c'est un gros monstre. Donc là, tout est Team MT.